And I see rain. Et j'ai vu la pluie. I see I'm jumping over water. J'ai vu que je sautais l'eau. So the Lord is going to open heaven over this land also, Alors right? le Seigneur va ouvrir le ciel sur ce pays ici. That there may be revival here. Afin qu'il y ait le réveil ici. I see that I'm jumping the water. J'ai vu que je sautais l'eau. It has rained. Il a plu. So the Lord is going to open heaven over your nation also. Le Seigneur va ouvrir le ciel sur votre nation aussi.